Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu naqdur pyawr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu naqdur pyawr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aryaq ya-euq deuq-anr aq jov-aer haw-eu tsaq nga laer dzawgeuf ma. Tsawrhaq yawqghaq navluf sanqpaq deuq uvlanr-eu uqmov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer taef-aer uvlanr-eu baoq khawr-eu aryaq bifnaeq nya-eu mae. Uvlanr-eu deuq jav-eu baoq-aq, Miqyaer nae bijav-euq mae. Khoermirnae, uvlanr-eu Sanqpaq-anr puiq-eu tsawrhaq, Miqyaer nae bijav-euq aryaq-anr lavcoeq-eu tsawrhaq mae. Lavcoeq-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq uvlanr-eu sanqpaq deuq-anr guvkhar maqya. Aerkhawf, yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq guvkhar ya mae. Uvlanr-eu sanqpaq deuq-anr guvkhar maqya-eu tsawrhaq geufmawf mir-a lor. Tov-aer mar-iq yawmuiq jeq mr-awq. Mr nar, aqyawfmaf nawq-anr jaceuq taef-a. Miqyaer aqyawfmaf-anr khaertaq-euq-aq, nawr yawmuiq jeq yani khaertaq-euq mae. Aerkhawf, nawr yawdoer jeq mr nar, guv-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf micaer safluf-eu yawqngaef-aer safluf-eu maqngeur-a. Yawdoer jeq kharmr-eu tsawrhaq-anr bidar-eu laer Miqyaer nae aqyawfmaf-anr khaertaq-euq mae. Khoermirnae, sanqpaq deuq uvlanr-eu lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Darnaeq laf-eu jeq-anr guv-eu mirnae taef-aer jawr-eu taqbi pyeuf-eu. Nawq-euq yasiq tsawrganr nuisar of ni yawmuiq-aer jawr-awq. Khoer baqdanae aqdui jeqdov jeqka yamr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uvlanr-eu sanqpaq deuq Miqyaer-euq gharduq gar mr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawfmaf gar khoer-anr aqmyanluf mrluf mae. Teumirnae, aqdui aqyawfmaf-anr bifpaq dovpaq-aer ghae-eu jeq yabif yadov yaka naeq mae. Jeqtaf-eu tsawrhaq-anr jeq dovnaeq-awr, myawqtaf-eu tsawrhaq-anr myawq yataf naeq mae. Yawzeu baw paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr yawzeu yabaw-awr, taqhuiq taqmanr paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr yataqhuiq yataqmanr naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 13 yawnyir 1 hawr 7, yawhuiq 13 yawnyir 1 hawr 7-anr keuvni hawsher. Aryaq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-euq nuirmanq manqma-anr nae dovle-euq mae. Miqyaer kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf-euq nuirmanq-anr nae dzoeqdzaq mrdov lef-eu jeq pyeuf-eu mae. Aryamq hawr-eu aryaq dawqtawvluf, aqyawf-euq nuirmanq-anr nae dovle-euq taefmae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf, Miqyaer aqyawf-euq aryaq nae bae-awr, kharjawr kharjav-eu jeq jawrnya javnya ni Miqyaer-euq aryaq nae jeqhmq taq-euq mirnae, jawrnya javnya-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, yawqjeq navluf-anr aqyawf-euq dawq-euq baoq nae jeqhmq taq-euq mae. Heu-aq, Miqyaer aryaq jav-eu lafkhoer nae ngaeqdov ghae lef-eu dawq-euq baoq nae yawqjeq navluf-anr jeqhmq-eu mae laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq baoq-aq, Miqyaer nae mr-eu jeq-anr toeqmaeq-eu taef khawf, Miqyaer-euq aryaq-aq, Miqyaer aqyawf ghaq-anr toeqmaeq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq aryaq-anr mrbanq-eu iqbax, Miqyaer aqyawf ghaq-anr mrbanq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq baoq-anr mrbanq-eu iqbax-anr pyaeqnaeq-eu lof-aer maqawq-a. Aryaq dawqtawvluf Miqyaer-euq taefmae. Aryaq dawqtawvluf Miqyaer-anr nae oe-euq taefmae. Teumirnae, mirtsaq khoertav kharjav-eu aryaq dawqtawvluf Miqyaer nae bifnaeq-awr bijav-euq taefmae. Mqmir lafkhoer Miqyaer-euq aryaq taf-aer tiqjeq-iq maqdzaeqler nya-a. Teumirnae, mqmir lafkhoer kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf Miqyaer-euq aryaq uqmov javluf-eu taefmae. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq aryaq garkawv yawmuiq paq-aer siqnya-awr, siqduq-awr, Miqyaer-euq aryaq uqmov yawmuiq-aer jawr-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 12 khawr 15, yawhuiq 14 yawnyir 12 khawr-eu 15-anr hawsher. Heu-aq, naef Saqdaq-anr aerkeuv taq-euq mae. Sawqga sawqmuir-anr dur-eu Baqburloq sanqpaq-or, mq khoertav nae aq jov-aer gaka le te. Jeular ngae, tsawrjeuq dawqtawvluf khoertav nawqtaeq-eu tsawrhaq aq jov-aer mirtsaq khoertav bibiq ka le te. Nawr nawq-euq nuima lafkhoer aer-eu, Ngar mq khoertav davler-awr, Miqyaer-euq aqguir deuq khoertav ngaq-euq nuirmanq ciqtaq ler ma. Laftav paw pyawq-anr jav-eu Miqyaer deuq uiqler duq gawqjawq-anr, ngar sanqpaq geuf-awr nuiler ma. Ngar mqdmr uqdu dav keuvler-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-anr daefdur ma laer lmq-eu mae. Heughaq naef Saqdaq mae. Manqpaq cur cur aqyawf-anr baef-eu lof-aer, Miqyaer nae aqyawf-anr yawhuiq tiq ghaq bigeuf-awr, yawshaef khanqsaer bijav-eu gar taef-aer nuikhanr maqshir-aer, Miqyaer-anr taedzae-awr, aqyawf Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer-euq nuirmanq-anr, Miqyaer-euq jawrduq jawryar-anr nuikeuv lerni, Miqyaer-anr puiq-eu dawq ngaeq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nae aqyawf-euq jawrduq-anr nae taedzae-awr shir-eu mirkhanq duqkhanq nafdui dui-eu can-anr ga anr lef-eu mae. Miqyaer nae aqyawf-anr baenaeq-eu, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq-awr, taqhuiq taqmanr caeq, maqtaqhuiq maqtaqmanr ni Miqyaer-anr parpuiq-eu mirnae, Miqyaer nae mq khoertav nae taedzae ka lef-awr, shir-eu mirkhanq duqkhanq nafdui dui-eu gar ga anr lef-eu mae. Miqyaer naef Saqdaq-anr mirtsaq khoertav bafdzae lef-eu gar taef-aer nuikhanr maqshir-a siq. Tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer naef Saqdaq-anr miqdzaq dof-eu lanlanma-anr nyaef anr-eu gharduq, daqoq siqbur lanma laeqhmq taq-euq mae. Nymq-mr-aq, aryamq-anr dawqluf-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsaqgeqlar yawhuiq 28 yawnyir 13 hawr-eu 17, yawhuiq 28 yawnyir 13 hawr-eu 17-anr hawsher. Heu-aq, naef Saqdaq-euq garkawv heulof-aer aer-eu mae. Aqyawf Miqyaer-euq yarkmr kmrmuiq kmrdzaq Eqdeq yarkmr-anr jawr-awr, arpoeq khav-eu khaqlo saer deuq, loner lonyoer lobyaf khoerdeuq tiqbyan ni geuf taq-euq mae. Nawq-anr bae ngae nan nae daq-awr saer khoerdeuq laeqhmq taq-euq mae. Jeqlurbeq nawq-anr lofpir-awr, Miqyaer-euq shawr-eu gawqjawq-anr nawq-anr bijawr-euq mae. Yawshaef bya-eu saerdeuq-euq ghanrcae nawr cancan-aer yajawr-euq mae. Nawq-anr bae ngae nan-anr nae daq-awr, iqbax mrdanq maqbae khoerkeuvni, iqbax taqkhar maqya lawr-aq. Jeqgaq jeqka ghaenya lar ngae, yawhaiq hawr-eu iqbax mr-awr, Miqyaer gawqjawq yawshar khoertav nae ngaq nae nawq-anr taedzae-euq ma. Yawshaef bya-eu saerdeuq ghanrcae Jeqlurbeq nawq-anr tae-eu mae. Nawr nawq-euq sheuqjeuf arghaer muiqgar nuima huiqdui dui-eu mae. Nawr tsawrmyanr dov-eu baqdanae nuima-anr maqpar noeq-eu mae. Khoermirnae, nawq-anr daeqcoq-awr, mirkhanq sanqpaq deuq-euq maeqshi khawf nir gharduq bipyeuf-eu ma. Jeqgaq jeqka ghae-eu lafkhoer, nawr yawhaiq mrnya-euq mirnae, nawq-euq uqduq tanqnymr jawrduq jawqdui doer duidui ir-euq mae. Khoermirnae, meuq-anr keuqpuiv-awr, mirtsa tuvni bipuiv-euq ma. Nawq-anr khar haw-eu tsawrhaq deuq laecar taef-aer yamawr-eu mae. Nawq-euq guiqlanq khoernavni taefmae. Nawq-euq zir khoergar jir-euq mae. Nawq-anr khar siqnya-eu tsawrjeuq nawr lof-aer pyeuflar gar guv mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq mq khoertav jawr ngae, Miqyaer nae huiq-eu mqtav ghaqkhaer tiq ghaq bigeuf-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, Luqsiqpaq laer myanrnaeq-awr, aqcawq taf-aer kharmuiq kharnya-eu mqtav ghaqkhaer tiq ghaq bigeuf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf nuima huiq-eu lafkhoer Miqyaer nae aqyawf-anr bif-eu aryaq-anr khanqdzeur-awr, Miqyaer-anr caeler-eu mirnae, aqyawf-euq arnan aryamq maqjir-euq khoerkeuvni, Miqyaer-anr muiq-awr cae-eu naef Saqdaq, naef-eu sanqpaq, khaqyeu paw muir-eu paw huiqdui dui-eu uqdzan ghaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer-anr maqaer, Kali-anr jan-eu Kalizaq deuq-anr aqmyan keuvni muir-eu ghaq nga laer aer nar, mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni aqyawf-anr siqbuir lanma-anr nyaef anr-eu aryamq keuvlar ngae keuvni muir-eu maqnaqler nya-a. Mq khawr-eu mir kharjav kharcaeq-eu khoerkeuvni muir-eu, mq khawr-eu mir kharjav kharcaeq-eu khoerkeuvni muirsaq muirli li-euq arnan maqbaw-a. Aqyawf-anr nyaef anr-awr siqbuir lanma-anr bi anr ngae nan keuvni muir-eu ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer gar mr ngae, Miqyaer-euq aryaq-anr maqkhanq dzeur khmq-a. Khanq dzeur nar, naef Saqdaq-euq aqkuir paeqyar maeqnan cantae-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqdui naef Saqdaq-anr dawqpae taq-awr, Kali-euq guiqlanq dawq aqjox-aer maeqnaeq nya-eu, naef Saqdaq-euq garma-anr yawf-awr, Yeqsur-euq garkawv maeq-eu gar yanr-eu tsaq mae. Tsawrhaq tiqpav na Naef-eu baoq, yawzanr-euq baoq uqmov jawr-awr, Miqyaer gar mrmr-aer, Yeqsur garkawv maeqnaeq nya-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq yanr-eu tsaq mae. Aqdui Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq gar naef Saqdaq maqguv-a. Aerkhawf, aqmyanluf maqaer, aqmyan maqkaq maqaer, aqdui Miqyaer-euq aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer daefgar jawrgar naef Saqdaq yamawr ngae, guv-awr yanr duidui-eu mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq gar mrma laer aerngae tiqjawr, naef Saqdaq Miqyaer-euq aryaq-anr khanqjeur-eu lof-aer, aqdui maqya khanqjeur ni yanr-eu tsaq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui guiqlanq dawq maeq-eu aqjeq ghae-eu yamaeq la? Narhaq sher, aqjeq ghae-eu yamaeq la laer aernar, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aryaq bisiq nya-awr, Miqyaer-euq aryaq uqmov bijawr lar-eu laer yamaeq-eu mae. Aerkhawf, aqdui-euq ghawrmawr khawf Miqyaer-euq aryaq uqmov yawmuiq-aer maqjawr nar-aq, aqdui naef Saqdaq-anr aqjox-aer ghaqler nya nmr. Mirtsaq khoertav Miqyaer-euq uvlanr-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq aryaq aqjox-aer javle nya-euq ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher, aryaq baqdanae mqmir maqsar-eu jeq jav-eu mae. Mq hawr-eu mir heu lafkhoer maqtsaq maqdzoer lerni javluf-eu heu-aq, yawqjeq navluf-anr uvlanr-awr, dawqtawvluf-anr yawqjeq navluf-anr dzoeqdzaq mr-eu aryaq aqsurghaq-anr jav-eu nga laer, maqsiq nya-eu maqaer, maqngeur nar siqnya-eu khawf maqhageuf-eu gar nae ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqjeq ghae-eu naef Saqdaq naeq-aer maqtsaq ler nya la laer aernar, aryaq dawqtawvluf Miqyaer-anr jav-eu mae laer aer-eu mirnae, naef Saqdaq naeq-aer aqdui maqtsaq ler nya. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq Miqyaer-euq aryaq-anr khanqjeur-awr, nuima huiq-eu lafkhoer Miqyaer-anr puiq-eu ghaq mae. Miqyaer-euq aryaq uqmov maqjawr, Miqyaer uvlanr-eu baoq uqmov maqjawr-a. Teumirnae Kalizaq deuq-aq, naef Saqdaq naeq-aer maqtafler nya-a. Aqdui Miqyaer-euq yaqma laer aer-eu deuq, Miqyaer-euq aryaq garkawv yawmuiq-aer siqnya-awr, Miqyaer-euq aryaq uqmov yawmuiq-aer jawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ghaqkhaer Pawrluv-euq zir-anr hawngae jawr, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq anr-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya ngae, Kalizaq deuq-anr muiq-awr saef-eu khaiq duidui-eu tiq ghaq mae. Tiqnan-aq, aqyawf Daqmaqsaer meuq-anr ir-eu garma garpaer-anr, Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer aqyawf jawr-eu tiqjawq byale-awr, Pawrluv coqdzae ghae-euq mae. Teungae, Sanqpaq Yeqsur, Pawrluv-or, Pawrluv-or, nawr ngaq-anr aqjeq mirnae khaeqnaeq laf te laer aer-eu tersar-anr, ghaqkhaer Pawrluv yagaq-euq mae. Sanqpaq-or, nawr aqsurghaq te laer aerngae, ngar, nawr khaeqluf-eu Yeqsur ma. Tur-awr meuq-anr urler-awq. Nawr aqjox-aer yajanr-eu khoergar aernaeq laf taef-a laer aerkhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv ngar-aq, Miqyaer-euq aryaq-anr khanqjeur-awr lavcawv luf-eu nga laer siqnya lar-awr, Miqyaer-euq aryaq-anr siqnya lar-euq mae. Aqyawf arnavni khaiq-awr, arnavni khaeq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu nga. Miqyaer-euq aryaq-anr khanqjeur-awr lavcawv luf-eu nga laer siqnya lar-awr, Miqyaer-euq aryaq-anr siqnya lar-euq mae. Aqyawf arnavni khaiq-eu, arnavni khaeq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu nga. Kalizaq deuq kharjawr gar le le-aer, aqbur aqli laer maqtser ni nyaef-awr, khaeqnaeq khavnaeq-eu tiq ghaq pyeuf dzeur yaf-euq mae. Teunavni khaeq-eu ghaq pyeuf-eu ghaqkhaer Pawrluv, Miqyaer-euq gar mr yaq pyeuf-eu Aqnavnir-euq dawq narhaq-eu laer aer-eu-aq, teunavni khaeq-eu tiq ghaq pyeuf-eu ghaqkhaer Pawrluv, Miqyaer-euq gar mr yaq pyeuf-eu Aqnavnir-euq dawq narhaq-eu laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq aryaq-anr maqsiq nya-euq lawnmr-aq, teulof-aer pyeuflar nya-eu maqawq-a. Aqnavnir Miqyaer aryaq uqmov jawr-eu baqdanae, ghaqkhaer Pawrluv khaiq-eu paw teunavni ghaqkhav-eu yasiq-eu khawf, aqyawf jawrgar ler-awr, guiqlanq sharnaeq ler-awr, Kali-anr bisiq nya lar-euq teu-aq, Aqnaqnir Miqyaer-euq aryaq-euq baoq uqmov yawmuiq-aer jawr-eu mirnae ghaqler nya-euq mae. Aqdir aernar, Aqnaqnir nae maqngeur-a. Yeqsur nae aqyawf-anr tserdov-euq aryamq tsaqlar-euq mirnae, Miqyaer-euq aryaq hawr-eu baoq-anr siqnya lar-awr, jawr urlar nyani tserdov-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, tsawrhaq khoerghaq heulof-aer ghae-eu aryaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-euq aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer yajawr nya-eu mae. Aqdui tsawrhaq khoerghaq heulof-aer ghae-eu dawq-anr maqnarhaq-aer, Miqyaer-euq aryaq-anr yanarhaq mae. Aqdui Miqyaer-euq aryaq-anr maqngeur-eu tsawrhaq arghaq-anr narhaq-eu-aq, maqtsaq-a. Yawlaeq mae. Miqyaer-euq aryaq heu-aq, tsawrhaq khoerghaq heughaq navmaqtser huiqdzaeq gordzaeq mae. Miqyaer Kalizaq armur-anr ghoe-awr, aqyawf-euq aryaq mirtsaqzaq-anr bisiq bimawr mawf-eu mae. Kalizaq armur Miqyaer nae bif-eu aryaq-anr yawmuiq-aer siqnya-awr, Miqyaer-euq aryaq uqmov yawmuiq-aer jawrgar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-euq aryaq-anr yawmuiq-aer siqnya-awr nae taef-aer, Miqyaer-euq aryaq uqmov yawmuiq-aer jawrnya-awr, yawmuiq-aer ymq nya-eu mae. Jarlif lafkhoer hawngae, ghawqmya canr ghawqmya deuv-anr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq geuf laer maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-euq dawq, Miqyaer gharduq lafyaq baf, Miqyaer-euq gar mr, yawqha gharduq taef-aer taqshar noeq, Miqyaer-anr bifkhof damq khof naeq laer maeqnaeq-eu mae. Aerkhawf, heudeuq mr laer maeq-eu navmaqtser, Jarlif lafkhoer aqdui-anr Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni narhaq geuf-awr mr laer maeqnaeq laf-eu mirnae, Jarlif maeqnaeq laf-eu maeqnan cantae-awq de. Tsaq-awr jaceuq, gur-awr jaceuq, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Noeqcoer zaqguq-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr mae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zaqguq-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr mae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.